Hello guys, luto ko udong guys, paniud to. Luto ko og sayo guys kay na ako'y trabahante. Og sakto na ni guys, tama na ni. Bihon nga lami. Ay, bihon, udong nga lami di ay. Udong nga lami. Saan na mo ko ano eh. Dilawan daw na to. Very good.